Un di nan ku nos por bisa kaba ta bai ta un open dag, ke men pa pueblo por bin drenta parlamento, wak e sala, wak e unda e presidente ta sinta. Kada frakshon ta bai haya un booth pa nan por display nan frakshon, kuantu aña nan ta eksistí, nan trayektorianan. Ke men pa bo trese e parlamento hopi mas na komunidat. So esei hopi biaha nos ta wak ku ta algu ku ta keda, laga nos bisa, keda falta. Hopi hende ta pensa ku e parlamentario òf e presidente di parlamentario ta di parlamento ta aya riba nan i pueblo ta den un stage mas abou, i e idea ta pa mustra ku e no ta asina. Parlamento ta di pueblo, ta pueblo ta esun ku ta vota pa e parlamentario por represent'é aki denan. Ke men esaki manera su nòmber ta bisa, Kas di Pueblo. Dus p'esei tambe nos tin un open dag ku pronto nos ta bai anunsiá, ku pueblo por bin i wak e sala, laga nos bisa presensial, no via di potrèt òf via di un transmishon di kualke un di bosnan òf via transmishon di parlamento mes, pero ku e ta bira un open dag ku por bin personalmente na parlamento i sera konosí ku parlamento. Sigur nos tin ta hasiendo esaki kaba pa basta tempu den forma di bishitanan ku skolnan ta hasi na parlamento, dos diferente skol basá riba nan módulo, Colegio Arubano, Colegio Nigel Matthew, diferente mavo tambe sa hasi e petishon pa bin parlamento, pero e idea di esaki ta mas pa bo tene komo un open dag ku bo ta buta un fecha i ku pueblo por ta presente kinan na parlamento i por bin mira kiko ta Parlamento di Aruba. Dus pa nos bai bek riba e tema di awe mes, ta e premio pa kaminda nos ta bai nominá e hóben ehemplar i talentoso pa haya e premio Hala di Shoko di Parlamento 2025. Sobra ku ta e aña apertura di aña parlamentario aki nos ta bai entregá e promé premio Hala di Shoko. Nos ke informá ku nos e nos ta habri e, laga nos bisa, e inskripshon, e nominashon desde awe. Nos ta bai kuné te dia 21 di ougùstùs, i dia 21 di ougùstùs e komishon ta kuminsá hasi su trabou pa asina e di dos siman di sèptèmber nos por tin e ganador pa nos por entreg'é su premio tambe na momento di apertura di aña parlamentario.